birthday. Salamat kayo, salamat. Happy birthday! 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 Happy 50th birthday alang sa among pinakaabtik o pinakadasig nga Sabbath School Head Superintendent Sister Jidel Kulatchi. Hinaot pa nga ang Ginoo sa kanunay magpanalangin kanimo og dugang sa maayong panglawas ug labosanan sa daghan nga mga katuigan sa imong kinabuhi. Happy birthday and God bless you. Happy birthday, Ate Jidel. Isa sa mga leaders sa mga mananap. So, ako ang wish sa imuha is more birthday to come. And then, kanunay nga kada sigon, sama sa kalayo nga nagdilab. Hangtod sa pagbalik sa Ginoo ang atong kada sigon loyo sa mga pagsulay nga atong natagamtaman sa matag usa. Pero na ako'y surprise imuha na adra sa rep. Atong tan-awon, let's go. Maalang to, akong surprise. Happy birthday! Hi Tita G, happy birthday. Stay young, stay pretty, and I love you so much, Tita. Thank you. Happy birthday, Jidel Kulatchi. Akong bunso nga anak nga pinalangga. Ang akong wish sa imo nga magpadayon sa imong kadasig sa pag-alagad og i-maintain ang kagwapa ug dayon ang kabuutan. Happy birthday na. The part of me that you will never die. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. Love scars, takot na akong masugatan. Buti na nga lang ay nagawa